Riperile alangisele swa ku maxelo ya namuntlha ya ikhomele yini ku ta khanonseriwa timpfula eka madyambu ya namuntlha kona kwala Limpopo langa ta khanonseriwa kwala ka 80% ku ya fika kona kwala tindhawini tin'wana ta Gauteng na kona kwala Mpumalanga kambe mpfula ta ya mahlweni ku ya fika kona kwala Gqeberha kona Cape Town moya ta kha uri kona na swimoyana nyana swa leswi nga ta swi langutiseriwa swi ta swi ya emahlweni kambe eka siku ra mundzuku timpfula ta khati ya mahlweni ku ya fika kona kwala Northern Cape Free State xikan'we kona kwala Bloemfontein langa ta khanonseriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona mpfula 80% kambe mpfula 60 kona kwala KwaZulu-Natal ta ya mahlweni ku ya fika kona kwala xifundzeninkulu xa le Eastern Cape langa ta khanonseriwa eka siku ra mundzuku kona xilemukiso ta khanonseriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona ya tilo leyi nga ta khanonseriwa kona kwala Limpopo tindhawu tin'wana ta kona kwala Gauteng na kona Mpumalanga kambe Cape Town ta khanonseriwa na moya lowu nga ta va kha ya emahlweni eka swilemukiso swa mundzuku ta khanonseriwa ritshwa Northern Cape leyi nga ta kha ya emahlweni kambe moya wo titimela ta kha wu ri kona loko hi kona kwala xifundzeninkulu xa le Cape Town mpfula ya matimba yi ta va yi ri kona loko hi kona kwala Northern Cape xikan'we kona kwala Free State laha nga ta khanonseriwa moya wa matimba lowu nga ta va wu ri kona eka siku ra mundzuku kona Gauteng maxelo ta khanonseriwa ku hisa loko hi kona kwala Carltonville xikan'we kona kwala Johannesburg xikan'we kona kwala Pretoria Bronxburg na ta khanonseriwa maxelo saseka kona kwala ka 26 kona xifundzeninkulu xa le Limpopo ta khanonseriwa ku hisa kona kwala Lephalale xikan'we kona kwala Thabazimbi Vilavila yi ta ri na maxelo le hansi xikan'we kona kwala Mokopane kona kwala ka 21 na 22 kambe Giyani kona ka Maphata maxelo ta khanonseriwa ku hisa la ehansi na mpfula leyi nga ta va kha yi nghenela xikan'we kona kwala Phalaborwa Tzaneen yi ta kha yi na maxelo le hansi swinene kona kwala ka 19 Thohoyandou xikan'we kona kwala Messina maxelo ta khanonseriwa ku hisa kwala ka 21 na 22 wa ti-degree kambe xifundzeninkulu xa le Mpumalanga ta khanonseriwa maxelo le hansi ku titimela loko hi kona kwala Middleburg emalahleni xikan'we kona kwala Secunda Standerton maxelo ta khanonseriwa ku ehansi ngopfu Skukuza yi ta khanonseriwa maxelo yo kufumela kwala ka 23 kambe KwaZulu-Natal ku hisela nyana ku na maxelo le hansi swinene Kokstad yi ta khanonseriwa ku titimela kona kwala ka 14 kambe Richards Bay xikan'we kona kwala Ulundi Vryheid maxelo ta khanonseriwa ku titimela kwala ka 16 ku ya fika ka 18 wa ti-degree Eastern Cape ku na maxelo yo kufumela loko hi Ulomo xikan'we kona kwala Graaff-Reinet laha nga ta kha nghenela moya yo titimela na mpfula kambe Komani xikan'we kona kwala Mthatha maxelo ta khanonseriwa ku titimela swinene kwala ka 15 na 17 wa ti-degree kambe Western Cape ku na maxelo yo hisa loko hi Vredendal xikan'we kona kwala Ken William Cape Town na ta khanonseriwa maxelo ya kahle loko hi kufumela kona kwala Hermanus laha nga ta khanonseriwa kwala ka 24 Beaufort West yi hisa xikan'we kona kwala George ku na maxelo la hansi na Mossel Bay laha nga ta khanonseriwa kwala ka 21 kambe Northern Cape maxelo ta khanonseriwa ku hisa Springbok xikan'we kona kwala Calvinia Sutherland yi ta khanonseriwa maxelo la hansi Kimberley ta khanonseriwa ku hisa kwala ka 27 kambe Free State maxelo ta khanonseriwa ku kufumela na kona ku hisa loko hi kona kwala Barthaville xikan'we na timpfula leti nga ta ti kha ti nghenelela xikan'we kona kwala Bloemfontein Vipenier na ta khanonseriwa maxelo la hansi Frankfurt yi ta khanonseriwa maxelo ku kufumela kwala ka 22 kona xifundzeninkulu xa le Northwest maxelo ta khanonseriwa ku hisa Tosca xikan'we kona kwala Vryburg kambe timpfula ta kha ta haya mahlweni Rustenburg na kona kwala Potchefstroom Klerksdorp na ta khanonseriwa maxelo ku kufumela na mpfula leyi nga ta va yi ri kona hi swona hi mikhomelo swona eka maxelo riperile.